guarda sciacchi che non fa il giro vedi, l'aspetta di qua così l'ho porto di qua, ah no ha fatto il giro c'era baolo, c'era baolo, c'era baolo, c'era tenna come grida sto motore sciacchi che sei morto a dio fa qua scrivi rassler versus sciacchi, verso labrador labrador ciccione sì, labrador ciccione occhio, donna, scontro, guarda guarda, se lo prendi, adesso hai fatto la pisciatina sopra la scherzata col naso è scarico ormai, è scarico o hai bruciato la frizione allè, allè, allè